Mo nom papie se Manvendra Singh e mo ne an Zilie 75 a Klinik Bon Pasteur, Rose Hill, Mauritius. Mo'nn etidie o Collège Royal de Port-Louis, e kan mo ti Collège Royal de Port-Louis, mo ti head boy mo kolez an 94, mo ti meyer atlet mo kolez de zane de swit, an 92 e 93, mo ti kapitenn lekip pool e nou ti sanpion interkolez de pool an 1994, mo ti dan lekip foutbol mo kolez e mo pozision ti elie drwat. Oops, mo'nn al enn tipe tro vit. Apre, mo'nn al Liniversite Cape Town, mo'nn fer mo degre, mo ti pe res dan enn flat prive, dan enn konplex haut de gamme ki apel Ambleside, dan Rosebank. An term spor, mo ti pe pratik ar marsio, e a liniversite, mo ti osi ena mo loto ki zot fek trouve, ki mo adore, ti enn Golf GTI. Sa, sete a liniversite. Mo ti enn tipe pli meg. E resaman, an 2019, mo'nn ena loner resevwar le prestigieux docteur honoris causa de l'Université de Middlesex, UK, pou mo kontribision dan le domenn de linovasion pou Moris. Mo pou al ase vit, me kifer mo pe partaz sa, se parski tro lontan, bann dimoun pa kone kisannla mo ete. Mo pe fer li avek tout imilite, krwaye mwa, me mo'nn pans boukou, sipa mo bizin fer li oubien mo pa bizin fer li, e finalman mo'nn deside, si tou dimoun pou vini pou nek atak mo background san rezon, ariv enn ler pou mo dir saki laverite ete. An term mo karyer profesionel, mo premie konpagni ki mo'nn travay, mo'nn fini trouv bann let. An 99, mo ti join kouma executive assistant, mo ti le plus jeune manager du groupe. Apre, mo'nn dir ou, mo ti anvi fer biznes, mo'nn fer enn premie konpagni, enn bwat de digital media, First Digital Signage Company dan Losean Indien, e mo'nn vann bwat la avek enn consortium de Rose Hill Transport e group Sentinel. Apre, mo'nn bati enn deziem konpagni, tou sa nou'nn fer ansam, mwa ek mo madam, de peyman elektronik. Nou'nn kre enn platform avek bann developer malgash, e finalman, mo'nn vann teknolozi la avek enn antreprener de Côte d'Ivoire. Mo pa'nn pourswiv isi, parski bann operater pa ti pe zwe le jeu, bann operater telefonik. E sirkonstans tel ki apre mwa, mo'nn vinn a latet operater telefonik. Me alepok, zot pa ti pe zwe le jeu, e nou'nn exit an vandan lateknolozi avek enn antreprener du Côte d'Ivoire. Nou'nn kre plizier lezot konpagni e mo lexperyans ase elarzi, inklian mo'nn fer trading, pou mo bann koleg, mo pe dir, mo'nn fer trading, mo'nn fer boukou pei. Antou ziska ler mo'nn vwayaz apepre 24 pei. Mo'nn fer osi telecom consulting ek outsourcing ansam ek mo madam. Ek, biensir, seki mo madam fer sirtou li, se investment dan property. An se ki konsern mo lexperyans telekominikasion, boukou dimoun pa kone sa, inklian mo bann koleg. Mo ti lans lamark Kwepay kan mo ti marketing manager Emtel. Dayer, mo ena enn koleg isi, Bilal, ki la, e nou ti lans sa ansam. Apre, lakonpagni de mo madam ek mwa, nou ti pe fer outsourcing pou lakonpagni MTML, e sa, mo krwar, preske personn pa kone, se mwa ki'nn fer consulting pou batir e lans lamark Chili. Depi 2015, mo CEO Mauritius Telecom, e pwiski mo ankor laba, mo pa pou al komant lor mo performans mwa, me ninport ki kamarad zournalis ou ninport kisannla, si ou anvi konn mo performans, al demann bann staff, al demann bann linion, al demann management, al demann bann shareholders e al demann piblik. Mwa, mo pa pou komant lor mo performans. Par kont, mwa, mo pou dir enn zafer. Zame dan lexistans Mauritius Telecom nou ti gagn bann award internasional. Depi 2015, nou'nn gagn set award internasional e de ladan a tit individiel pou Industry Personality of the Year. Si ou pena enn background telekominikasion, mo krwar li pou inpe difisil pou kapav fer tou sa. Nou bann desandan d'une lignée royale en Inde ki emann depi lanperer de l'Inde, Chakravarti Maharaja Vikramaditya. Sa, li verifiab atraver bann sours ofisiel. E par exanp, dan bann liv, ki bann klasik, King George Fifth and Princes of India and Indian Empire, ki dekrir bann fami rwayal de Lind e zot ligne. E dan sa liv la, paz 82, extract, li dekrir kot mo fami sorti e so ligne sorti depi Raja Vikramaditya of immortal fame. Edision 1937. Swit a sa, biensir, sa ti tre lontan de sela, nou bann desandan direk de Raja Udayaditya e Raja Jagdev de Malwa. Tou sa, ou kapav rod li lor internet e bann sours ofisiel e ou pou kone kot fami sorti. Larezion kot zot ti pe regne, li apel Shakarpura e Bahadurpur a Bihar. E adrwat, se nou coat of arms de lafami. Mo granper ti Raja Laliteshwar Prasad Singh de Shakarpura Raj dan Bihar. Agos, li ti ena 14 an kan li vinn ansarz so rwayom, Shakarpura Raj, kan so bann paran inn desede. Adrwat, se lafami de mo papa, mo granper, mo granmer, wit zanfan, nef zanfan, wit frer, enn ser. Wit frer, enn ser, premie dimoun pou travay dan lafami mo papa, se mo papa. Parski li ti anvi enn self-made man. Premie dimoun pou travay dan lafami. Dayer, lor bann sit kom indianrajputs.com, ki dekrir ligne e desandans, zenealozi de tou bann fami rwayal de Lind, ou pou trouv zenealozi depi Raja Udayaditya, ki mo'nn dekrir la, e Raja Jagdev, ziska mwa. Ena listwar dekri, li koumans depi de lerwa ki mo'nn dir, tou bann leres lerwa kot nou desandan, ziska mo granper, ziska mo papa, ziska mwa e mo frer. Kunwar Manvendra Singh. Kunwar an Hindi vedir prince. Mem zordi, le manb de lafami ankor ena konsiderasion rwayal dan Shakarpura e bann lezot rezion de Bihar. Par exanp, an 2013, kan mo papa ti invite kom chief guest e reprezantan de Shakarpura Raj pou inogirasion enn tanp konsakre a Lord Ganesh e Hanuman, li ti sorti dan lapres, li an Hindi, me pou translate li pou ou: कुंभ स्थान को निकला था, पहुंच गया बनगांव, राजा अमरेश्वर। Li ti al pou enn festival ki apel Kumbh Mela, e pandan ki li laba, bann inn kone ki li laba, bann inn invit li pou vinn Bangaon, kot ti fer sa inogirasion la. De milie de personn ti dan sa prosesion la. E sa, se an 2013. Nou ankor ena konsiderasion rwayal laba. E pou termine, sa, se nou pale familial a Shakarpura. Lakshmi Niwas Palace, Shakarpura.